mơdrŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruê, hăng grăp mơnit mông grăp hil ƀlĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng thâo đĭ ƀuh abih bang kơ tơlơi hơdip mơnuih lŏn ala anai. Yua dah yua hơdip mơ̆ng tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi mơnơ̆ng mơnuă. Anŭn ta ƀuh ră anai tui hăng ƀing kơnuk kơna, hăng ƀing Yuan. Ñu sĭ mlĕ hăng sĭ boh troh. Wơ̆t dê kơtor, leh dơ̆ng kơphê, tiu, leh lu mơnơ̆ng mơnuă ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta dih. Yua anŭn hơnai ñu plư kơ ană ƀôn sang ta abih bang bruă dram gơnam ñu thâo đĭ ôh. Yua hơget prăk tơ ñu đĭ leh phŭn akha ñu tơbiă mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc. Ñu mă phŭn akha mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc, leh ñu sĭ mlĕ lŏn mơ̆ng čar Trung Quốc mơ̆n, ñu biă dram gơnam. Yua anŭn abih hơnai ană ƀôn sang anŭn lu đa pla boh ga, đa Yuan yua thanh long anŭn. Đa ngă pơdai, đa ngă kơphê, đa ngă tiu, lu Yuan pia các loại vân vân yơh. Kơ tơlơi anai. Yua anŭn hơnai lu ană ƀôn sang tơ prăk ƀuah, đom nư kơ Yuan, blăk blai anŭn yơh. Ih thâo mơ̆, Yuan tơlơi ñu sĭ mlĕ, dram gơnam ñu đĭ, dram gơnam pô thâo đĭ ôh. Yua hơget, abih bang bruă ñu kiăng lợi dụng kơ ană ƀôn sang plơi pla ta pô đôč. Trung Quốc ngă tơ ñu, ñu tơpăt kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng răk ƀiă kơ tơlơi Yuan. Tơlơi hăng tơlơi sĭ mlĕ tơbiă kơ čar tač rơngiao. Mơ̆ng pă phŭn akha ñu kơ lŏn ala ƀu thâo đĭ piar ôh. Mơ̆ng anŭn, kiaŏ meh, leh dơ̆ng tiu lu kha djăp mơnơ̆ng mơnuă. Anŭn ñu lĕ anai, thông tin từ các xuất nhập khẩu Bộ Công Thương trong đặt ước 1 tỷ USD, trong 17 tỷ 1,1 so với cùng kỳ năm 2001, 2021, 2021 lĕ ñu đĭ ƀiă kơ tơlơi anŭn ƀiă. Samơ̆ yua hơget truh 2022 anai lĕ ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ čơtrôn jai kơ mơnơ̆ng mơnuă. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai, đáng chú ý, thị trường xuất nhập khẩu rau quả lớn nhất của Việt Nam là Trung Quốc đang có nhiều tín hiệu tích cực hoạt động thông qua mặt hàng rau quả của các cửa khẩu biên giới với Trung Quốc đã thuận lợi hơn. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh, tơlơi anai kơ tơlơi ñu sĭ mlĕ hăng boh troh, leh tơ lu mơnơ̆ng mơnuă pơkŏn ayŏng adơi. Leh dơ̆ng kơ tơlơi ñu sĭ mlĕ anŭn lĕ ñu kiăng ƀơ̆ng mơ̆ng kơ ană ƀôn sang plơi pla đôč. Leh dơ̆ng mơ̆ tơ ñu rau quả lĕ ñu xuất khẩu. Ƀing kŏn ƀuôn ñu blơi lăm 1 ký boh, ñu yua quả, ñu yua quả anai boh anai nă. Boh thanh long anai. Ñu sĭ pơ Trung Quốc lăm 1 ký mơ̆ tơ ñu 5.000. Leh dơ̆ng, ñu blơi mă ană ƀôn sang lĕ či kơ 1.500 đôč. Leh thậm chí 1.500 ñu kăn blơi lăm mơ̆. Ñu blơi 1.000 đôč. Mơ̆ng anŭn tơgơ̆p đơi. Mơ̆ng anŭn prăk kơ ñu ƀơ̆ng, prăk anŭn lĕ ñu ƀơ̆ng či hăng pơpha hăng ƀing kơnuk kơna. Yua anŭn abih hàng hóa mơnơ̆ng mơnuă ñu thông qua kơ đảng. Yua anŭn ană ƀôn sang thâo đĭ piar ôh či. Anŭn mơ̆ brơi ih lăng anai mĕt wa. Kơ tơlơi sĭ mlĕ hăng tơlơi hơdip mơnă čar kơmar ta, tơdah ñu ƀu thâo plih ôh. Ñu ƀu kiăng mŭt tư bản ôh, lŏn čar ñu anai hlâo adơi ñu sir ngă kơ ñu pô. Leh dơ̆ng ñu hmâo lŏn dŏ, kăn hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă lĕ mơ̆. Anŭn mơ̆ kiăng tơ ih ƀuh klă kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang. Leh dơ̆ng ñu lĕ anai. Đây là một hợp phần trong đề án của chính phủ về thúc đẩy chuyển đổi hoạt động xuất khẩu qua biên giới sang hình thức chính ngạch. Anŭn ñu lĕ kiăng plih anai hiư̆m pă tơ plih, tơ ih kiăng plih. Kơ tơlơi sĭ ƀiă pơ tơngan tơngan ƀing kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai lĕ ñu năm chắc kơ ñu tŭ ƀơ̆ng ƀơi anih ƀing kơnuk kơna Trung Quốc. Sĭ mlĕ tơwăt dram gơnam ƀing prăk mơ̆ng Trung Quốc mơ̆ mă kơ ñu. Lĕ hàng hóa, hàng dệt may, giày dép anai dih các abih bang mơnơ̆ng anŭn. Kơrŭm sĭ sum ao mơ̆, mơ̆ng ăt Trung Quốc mơ̆n. Yua kơ, yua abih bang bruă ñu kơnang Trung Quốc. Jing amĭ ama ñu pô, ơi yă ñu pô, phŭn ñu pô. Anŭn yơh ană plơi. Ƀuah leh kiăng kah hĭ, kiăng lui hĭ, ñu ƀu dưi lui ôh. Anŭn tơlơi anai kơnơ̆ng ñu rai kơ ñu pô ană ƀôn sang rŭng răng hăng tơlơi ƀu kiăng sĭ mơnơ̆ng mơnuă. Leh kơnơ̆ng kuih ƀơ̆ng, djăp kơ tơlơi mơ̆ng đôč. Ih thâo. Riêng kơ lŏn čar Việt Nam hă anai lĕ jrum mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n. Laih dơ̆ng dêh dŏ hă anai mă Trung Quốc sa lĕ sĭ. Dêh čar arăng lĕ ñu mơnam cạnh tranh ôh. Yua kơ kơmơi lĕ, ta ƀuh ñu mơnam cạnh tranh. Dêh čar arăng tui čar Thái hŏ. Čar Thái anai, čar Nhật anai, Mỹ anai. Ñu ƀu dưi cạnh tranh hăng arăng tơlơi dêh dŏ. Samơ̆ riêng kơ Trung Quốc hă anai, ñu yua xe gắn máy anai lĕ ñu hmâo lăm sa boh ñu anai. Dêh xe gắn máy čar Thái ñu hmâo 40 triệu. Pơ dêh čar Trung Quốc xuất khẩu brơi ñu chỉ có 5 triệu, 3 triệu, 7 triệu đôč yơh, quá đắt. Hơget ñu ngă anŭn, ñu ngă anŭn lĕ kiăng pơrai kơ ană ƀôn sang dêh ñu anai ê djai đĭ khŏng blan. Kŏ nao pha tlôn nao pơkŏn yơh. Dêh Trung Quốc. Yua anŭn hră anai ană Việt Nam ta mơnuih čar kơmar mơnuih mơ̆ng tơña ta hă anai lu wun tăm yơh. Đa kiăng kơ dêh. Dêh anet hmâo dêh prŏng hmâo kăk lŏ ih mơ̆ đa đom nư lĕ truh ih ngă phê kăn đĭ kơ phê ngă tiu kăn đĭ tiu mơ̆. Phơn ñu đĭ. Ih ƀuh yơh. Pơdê kơ ta ih ƀu thâo đĭ ôh. Hă anai lu mơnuih anih kơ mă bruă kơ Bình Dương, đa mă bruă pơ Sài Gòn hă anai lĕ, đa huan hĭ. Prăk blan, ƀu djăp tla ôh. Laih dơ̆ng. Mă bruă blan, ka ƀu lĕ huan prăk blan. Prăk blan mă bruă anai lăm sa blan lĕ. 5 triệu, kơ 6 triệu đôč. Pơ 5 triệu, 6 triệu ih tĭng lăng. Ha blan ih tuh sang ñu lĕ. Prăk ih thâo lĕ prăk lŏn čar Việt Nam ƀu mơ̆n nua. Ih nao pơ čar ih lĕ ih djă 500, ƀu djăp ih djă 1 triệu, ka djăp mơ̆ ñăm ih djă wĭt. Kơphê mơñum hă anai lĕ hmâo 50, lăm sa kơčŏk kơphê. Đưm đă rah hlâo či kơ. Đưm dih anai ñu hmâo yă ƀiă prăk. Hă anai lĕ lŏn čar Việt Nam hă anai hmâo nua rah. Ih kiăng nao blơi ñăm hă anai nao 50, 5000 hă, ƀu hmâo puh lĕ kiăng sĭ ih 5000. Lăm 1 ký ñu hă anai tơm. 200, 300 dih sa ký. Pơ ih nao blơi 5000 hĭ ñu thâo sĭ kơ ih. Yua anŭn tơlơi sĭ mlĕ Yuan pia tơlơi kinh tế vì Cộng sản Việt Nam anai lĕ. Đang nao hlâo dơi ñu sụp đổ kơ ñu pô. Laih dơ̆ng ñu lĕ ấn phẩm được kỳ vọng tạo ra động lực nâng cao chất lượng hàng hóa. Anŭn ñu kiăng tạo ra chất lượng hàng hóa, chứ ƀai lĕ chất lượng hàng hóa lĕ. Anŭn anai ñu mă kiăng chất lượng hàng hóa lĕ. Ñu kiăng hủy hĭ abih năm nhân. Trơm kơnăm kơ lŏn čar Trung Quốc. Pơ hàng hóa trơm kơnăm Trung Quốc kơ mơ̆ng anŭn jrao pruih. Ñu yua kích thích anai, thuốc trừ sâu anai, Botox anai, các loại thuốc trị hoa quả. Samơ̆ mơ̆ng anŭn ñu hmâo jrao rất hại, tơlơi yua jrao độc. Ñu sĭ čar arăng, arăng thâo abih, ñu ƀu sĭ čar arăng, kơnơ̆ng ñu sĭ Trung Quốc. Trung Quốc mă mơnơ̆ng mơnuă trơm kơnăm kơnuk kơna cộng sản anŭn mơ̆n. Chế biến. Chế biến kơ anŭn kơ chế biến pă ñu pia, ñu mĭn sĭ năng ƀôn sang plơi pla ñu ƀơ̆ng, ƀơ̆ng mơ̆n. Ñu mă ñu chế biến anŭn lĕ, ñu mă trơm kơnăm ñu chế biến anŭn trơm kơnăm Việt Nam sĭ anŭn mơ̆n, ñu sĭ kơ lĕ ƀơi lŏn čar Việt Nam dơ̆ng. Ñu yua anŭn sắt vụn, anŭn sắt bụi anŭn, tơlơi pơsơi, pơsơi ñu blơi mơ̆ng lŏn čar Việt Nam mơ̆n. Ñu blơi đa tôl, đa các loại ñu blơi, ƀơi anŭn ñu pia kơ lĕ pơ ñu sĭ, ƀơi anŭn ñu tŏk kơ lĕ ƀơi anŭn ñu kra dêh dŏ sĭ Việt Nam. Anŭn tơlơi yua kơ dêh Việt Nam hă anai ƀu tơnap ai, lĕ ta tañ răm ai mơ̆n. Hiam ƀu lĕ tơ hiam pơđŭng, ih ƀuh yơh. Hă anai đa đĭ tơ krah liăn tloh kŏ đa. Đa tơ̆ tlôn đa dêh. Đa đĭ tơ krah liăn tơ̆ pui ƀơ̆ng hĭ đa. Tơ̆ yă tơ̆ pui ƀơ̆ng hĭ đa. Yua anŭn ta ƀuh trơm kơnăm kơ lŏn čar Trung Quốc ñu kơ kiăng pơdjai kơ ană ƀôn sang. Anŭn ñu lĕ đối với cộng sản mơi ƀu kiăng pơdjai phao kơtong tŏh kơ phao mơi ôh, kơ phrŏ ñu lĕ. Kơnơ̆ng mơi brơi hă ƀing kơnuk kơna Yuan anai ƀing ñu Hà Nội, chính quyền Hà Nội anŭn. Brơi mơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng, brơi mơdeh đĭ kơ hŏk djai. Ih ƀuh anai, tơpai ñu ngă djai độc mơ̆n hŏng. Laih dơ̆ng tiu ñu ngă độc mơ̆n hŏng. Laih dơ̆ng sŭp mơ̆k anŭn mơ̆k, brơi anŭn ñu ngă kơsu mơ̆n. Laih dơ̆ng braih, braih kơsu mơ̆n ñu mă. Ih ƀuh yơh. Hă anai ƀă anih lŏn čar Việt Nam hĭ tuñ kơsu sĕ, tơlơi hĭ sĭ kơsu, tŏk kơsu dơ̆ng anai. Tŏk kơsu kơ ñu ngă, tŏk kơsu anŭn lĕ ñu chế biến, ñu ngă hĭ kiăng braih. Ñu sĭ ƀơi lŏn čar Việt Nam. Ta ƀu thâo, ta tŏk ih ƀơ̆ng sĕ mơ̆n tơ ñu nao pơ hlung. Hlung asơi ta dih Yuan pia ƀâo tơ anai, Yuan nao, ñu pliăng abih. Mơ̆ng anŭn đa, ta ih ƀu hmâo ñu lĕ kơ Thái ih pia đuaĭ ih anŭn kơdŏng, ñu tŭ ƀơi anŭn yơh. Ih huă hrơi ka, dua hrơi ka, hơplian ƀu hiăt lơi ƀă. Anŭn tơlơi braih kơsu kơ lŏn čar Trung Quốc ngă Việt Nam. Anŭn ñu anai, ñu hại mơ̆ng kinh tế, mơ̆ng anih, lŏn čar Việt Nam hă anai ƀuh hă. Laih dơ̆ng, ñu kiăng đáp ứng lĕ kiăng ñu hủy hĭ. Kơ mơnơ̆ng mơnuă, anŭn kah ñu ngă hàng hóa đĭ piar, ñu yua anŭn đáp ứng đầy đủ các yêu cầu tiêu chuẩn kỹ thuật, không chỉ của thị trường Trung Quốc mà còn của các thị trường khác trên thế giới. Từ đó góp phần đa dạng hóa thị trường, bao gồm bảo đảm hoạt động xuất khẩu nông sản phẩm, sẵn sàng phát triển bền vững. Ông Trần Thanh Hải cho hay. Sơkơi anai, abih bang bruă ñu kiăng pơkơdưn, ñu thâo kơ ană plơi pla ƀing kơ ƀuôn ñu ƀuh kơ tơlơi anai, kơ tơlơi sĭ mơnia, tơlơi hàng hóa anai. Ñu thâo tơlơi trŭn ƀôdah đĭ, ñu ƀuh kơ tơlơi anai. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh lăng hră, ba hla pŏk pơtlon anai, ih ƀuh kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Hơnai lu mă ană ƀuôn sang ñu tŭ prăk ƀuah, wơ̆t kơ ană mơ̆ng tơña Dega ta kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi đom nư, tơlơi luč kơnăm, tơlơi sĭ mơnia ƀu thâo đĭ piar ôh. Yua anŭn tơbiă mơ̆ng tơlơi kinh tế. Yua dah ană mơnuih ta ƀuh ñu ta lĕ tui lu mơnuih ƀuôn sang ta. Ƀing Trung Quốc ai ñu ƀu ñu. Ta ai ñu ta, ta thâo abih bang lĕ ta. Djơ̆ yơh ih thâo abih bang yơh. Samơ̆ ih ngă pơdai pă ih pia nao. Ih ngă kơtor pă ih plĕ nao. Ih pia nao pơ Yuan, ih sĭ Yuan. Yuan pă. Yuan ñu sĭ Trung Quốc mơ̆n. Ñu mă kơnăm Trung Quốc mơ̆n ñu pia kơ ih. Ih ƀuh yơh. Pơdai ih, ih ngă ih, ih huă ƀơ̆ng huă. Pơ pơdai ih mă sĭ abih pơ ñu. Pơ ta ih hmâo brơi ƀơ̆ng ih, čan ih brơi Yuan ƀu yơh. Brơi Yuan ƀu djơ̆ brơi ih sĭ pơ ñu. Brơi anai ñu pia Trung Quốc kơ ta brơi ya anai, ñu pia ƀuôn sang ta sĭ brơi plơi pla ta ƀơ̆ng ih ƀuh yơh. Yuan anai yơh ta. Anŭn brơi ih ƀuh klă lăng pơñen kơ hơdră kơ tơlơi mơneč chiến trường ñu iâu anŭn. Kinh tế thế giới Trung Quốc, Đảng Cộng sản Trung Quốc sẽ hại đất nước Việt Nam. Mơ̆ng anŭn ană ƀuôn sang ta djai lŏ. Mơ̆ng anai hlâo abih mông lĕ, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp, yua mơ̆ng mơnit mông kơ mơi blung đĭ, hăng tơlơi ruă ruai krăp mơnit mông krăp lĕ, Dega News kơ ană ƀuôn sang ta. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.